Ritang'ani tiga ntebe ng'a pole ase omomura oria onyare goitwa. Eria kabere I want to confirm ng'a personally nagendete mpaka nyagetari Lamu, nkamorora ororo and the fact remains ng'a naitetwe, igo nataganise emepole naende mosabere abwene bwango, korwa abwo ntebe ng'a let justice be done ase eng'encho omwana oyo noyoito. Naende is one of the aspirants bagorigia chikura chia Kitutu Chache South ekerogo kia obojumbe. I want to condemn egento ekio, naende ntebe ng'a tiga tokore siasa ya omorembe, totari kosiarerana obwoba intwe na abamenyi ba Kitutu Chache South. Clip gioka it indicates very clearly ng'a abanto baria bakonya goita omomura oria nkwaigwete bako mention erieta omweshimiwa. You heard them bagoteba ng'a sika omweshimiwa oito, moe amasikani. Naende ntagete koboria iga buna bono omomura oria tari kende arenge gokora kere kebe because na amatanga arenge kogenda. So amatanga in most cases nowadays nabo abanto abange bagokora chicampaign chiabo, because nere eplatform okogenda at least koumera abanto bare amo, you understand very well, korangeria omokutano is against the law because aye tori gokora meremo ende yonsi ase eofisi. Yes. Igo ntagete gosaba ng'a kera omonto tiga atware obosibore na egento eki with a lot of confidence. Personally, inche omonyene bakwanire bantishireire ng'a nkoborinde omojumbe amaswali, batishireire omwana oyio ama kinyigwete in person, naende baratemire korwana even one time twarenge ekanisa ya Bokiabu, I remember omo chairman o CDF, omosike Alphonse, omomura onde naro otemete korusia eserekari eye econstituency amagoso, buna twasoka igoro isiko ya ekanisa Alphonse started korwania omo omongwana okorokwa ng'a Sotere Omenyo. Iga egento eke tari ng'a ndero bachaka, we have we have seen it severally, igo we want to say ng'a amasikani, amasikani namaya nonya ninche buna nde iga timineti ng'a my brother aise gochaka koboria chikura, ng'a ngomotishera gose motomere abanto bamorwane. Ne eright yaye and it is a democracy, that is why tomenyete ense ya obosibore, kera omonto nabwate eright ya ogokwana minds chiaye, then at the end of the day minds chiaye igo abananchi barachikore nki mbagoakera chikura. Igo ntagete gosaba ng'a whatever happened at the junction, ekigero kio personally, nonye ninche ntagete ng'a eserekari ekebwati, ehakikishe ng'a egento eki kiabeire example, erinde naende abande mbabaise koirora the same incident.